APHLC long live! Kardom, kadokave Karbi Anglong arat atum aphan sitame. Pini lethot sitame isi nanglitum aphan isi good news nangvanpi chilo, lake to ilitum chethan pon lonang. To pulo tangte video le pangcheng pon lonang. To pulo tangte ilitum pini kechethan pon alam abang ke lahelo. APHLC, All Party Hills Leader Conference, mate alanglitum kemang ason alam le ilitum chethan pon sinang. To pulo tangte video le nangtum labangso video nanglang thori aphansi choningri lo. To pulo tangte neli mahang ni kethek ke neli ke 1999 pen non anke 2024 plengtanglo, 25 years ago pleng-etlo. To pulo tangte ilitum APHLC, All Party Hills Leader, mate alanglitum aning kemang ason kopilo. Pulo tangte non ilitum labangso alam chethan pon sinang. APHLC asong mate alanglitum kemang dam ason ke dopik an. Pulo tangte kopi pilo nanglitum chini ma chinine? Chini tahai po. Social media along sitame penang an chethanglo APHLC asong atum aphan sitame. Pulo tangte ilitum chethan pon thu sinang. Ako chini lethotji aphan sitame APHLC mate alanglitum sitame long walk justice kedam sitame chiklo jon anbak do pu. Bonsitame ili atok kedo atum ke chinidunde. Damne damde ne ke chinidunde. News along paklang chot ke ilitum ahok tin nangne. To sitame ahok tahai po, lasi ahok si bang ta kapaklanglo apot hedi. Ata ilitum choroni APHLC asong atum aphan sitame, lapen akehai J I Kathar mate Angtong Ingti Kathar aphan sitame choroni lapuson alangli keklem kedam pon thek apot. Sitame ison alam dolang. Lake ili Karbi atum jongsi ning isivet kedo thekthe pulo tangte, ilitum jong hele chesong mate jong hele long walk justice dam pusitame ilitum kemang ason ke chunsi un-e. J I Kathar pen mate Angtong atum le kechokche ta kali. Kechokche komatlo? Ili Karbi atum lo kechokche ke. Karbi atum jongsi ning isi do thek pulo tangte ili kehang kemang ason sitame chunji ma kalima? Lasi ili Karbi atum ning isi kedoni aphansi aphrangsi bor-i nanglang. Hemprek alam ke heloving alam lo ho dei. Lapen ison alam dothulang, mate ili APHLC asong atum haidetlo pulo tangte nanglitum mane akehai J I Kathar mate Angtong Ingti Kathar sitame keche kebe aso atum aphan nanglitum voter list ingthan-et unji ma? Jongsi unji pulo tangte nanglitum aphan sitame chorolo lapuson keklem pon thekji aphan. Lasi nanglitum sitame lapuson APHLC, All Party Hills Leader atum aphan sitame pangtang thu nang ansose. Lasi ilitum sitame lasi ning isivet Karbi atum kedoni aphan ke kenangsot. Lasi ili Karbi atum jongsi lapuson ning isivet do thekthe pulo tangte ilitum kemang ason ke chunsi un-e. Article 244AA kehang ke ili Karbi atum ke alam mate arjulongpet anlo. Bonsitame inut ta plangple. Keplangple alam abang ke akehai sir J I Kathar atum aphan ta sorsa nangne, mate Angtong Ingti Kathar atum aphan sitame sorsa nangne. Kasorsaji akam masi ave. Election le kehailote. Ison alam, nangli jongsi election haidetlo pulo tangte nangli first kacheklem nangji lake keche kebe atum aphan sitame voter list pen ingthanlap nangji mate adoi ahoi sitame longle aputhak sitame nangli cheraikomlap nangji mate anlo pulo tangte nanglitum aphan sitame rat atum sitame Karbi Anglong arat do-an atum sitame nangliphan ning kangsam nangpajirji, suri suri akardom sitame nangpajirpo lasi. Atum aphan thiji atum thinon, rengji atum rengnon puta anta nangpudunlo. Ahok, Angtong Ingti Kathar aphan sitame social media along penang an atum kesorsa atum dopiklo. Lapuson thakthaksi football kepathu atum ason kepathu atum aphan te kelang atum atumsi thekpo ason thakthaksi. Hala amethang jongjong ale aphan tangho son tangho pu kaningje ke lake angthek lang kelang mati. Angthek lang. Lasi jongsi thiji atum thinon, rengji atum rengoi pulo tangte hala kaningjedun abang sitame kasorsadun mandetlo. Kasorsadunvek abang sitame Angtong Ingti Kathar ahem dam pen alanglitum chingki pamelo ma? Nening bihek ne sitame kali chingki longle. Lasi alangli chingki longle pin pen ke lapuson sorsadunde te akemeji. Nanglitum banghini Angtong Ingti Kathar pen chingki long pame pen jongsi lapuson kasorsadun pulote lata ison alam. Non ke pu kachesong kelangdun un-e si social media along sitame kapachethanglo lapuson pulo tangte. Lahelo ili Karbi atum ke non pu-an ta keplang thekvangvedet. Mate ili kemang ason sitame Article 244AA sitame kemang sitame nong-an sitame chunchedetlo. Lapuson keklem kedam atum aphan jongsi lapuson pudun rong pulo tangte, sorsadun rong pulo tangte, keklemji atum aphan sitame, keklemji atum abang sitame aning amatsi hang hedetpo. Lasi nangli mek hini pen theklong lorle alam abangke social media along sitame pachethang pipedet ni apotlo. Ahoklo, aohi longle akosi alo kacheron pu mandet nanono. Lasi ili Karbi atum sitame kamatha ni ason dopinlang. Lapuson emek hini pen thengno longle alam abangke rat along sitame pachethang thepdet si akemiji. Lapen kachesong abangphu bangphi atum aphan jongsi lapuson kipudun tot pulo tangte kachesongji atum sitame aning samsedetpo, mate Karbi Anglong arat do-an atum aning kemang ason sitame chunchedetpo lapuson pulo tangte. Lasi ili Karbi atum sitame ning isi pen kedo ni aphansi ili bor-i nangji. Kechekebe atum aphan sitame Karbi Anglong pen kephlungjuji aphan ke ilitum mati un-e lasi pu, lasi phlungji phlungple ke pu Sar Angtong Ingti Kathar mate Sar J I Kathar atumsi phlungji sita phlungpo, phlungple sita phlungpledetpo. Lasi ilitum lapuson ke kipudun tot ni alam abangke pini pen abangke ington lonang. Please pen kadokave korte mumar atum sitame, korte ingjir atum sitame, kesar kekri atum sitame, labangso akachesong lake APHLC All Party Hills Leader atum aphan sitame achethe sitame pading nang mate pangtang vek nang, arnisi ke arnisi, arnisi arnisi ke ilitum sitame longvekji hemprek sitame. Lasi to ilitum Karbi atum chesong lonang. Pini video abang lamlo. Kardom.